be. Assalamualaikum, berhubung ado permintaan nih, Cek Nopi ngevlognya pakai bahasa Palembang, khusus untuk pindang mujair atau pindang nila ye. Kito pakai bahasa Palembang, bahasa kerajaan. Nah, di sini ye ado iwak mujair ye 1 kilo. Terus sebelumnyo tuh Cek Nopi sudah kasih air jeruk nipis, air jeruk kunci biar nggak amis, tapi kalau dak katek dak apo-apo, tetep jadi jugo. Di sini bumbu-bumbunyo ye yang ado be di rumah. Bumbu segalo apo? Bumbu dapur masuk galo, serai, kunyit, laos, jahe, daun salam, sedikit-sedikit bae. Terus di sini ado cabe ye, cabenyo disesuaike bae, yang seneng pedes tambahi, yang dak seneng kurangi. Ado nanas, opsional, terus jugo bawang merah, bawang putih, lebih banyak bawang merah dari bawang putih ye. Jadi bawang putih ini cuma sedikit bae untuk ngilangke bau amis. Nah, di sini ado daun bawang, kalau ado daun kemangi lebih bagus ye. Jadi pakai yang mano ado be di kulkas, tetep jadi tulah ye. Jangan be dak katek cabe samo bawang, dak jadi dio. Oke ye, nah ini sudah di itu, sudah dicuci pakai air jeruk, terus kito bilas sedenget ye. Nah, sudah itu kito blender dulu bumbu yang bawang merah samo cabe ni dulu. Tunggu yo. Kito blender dulu ye cabe merah. Seharusnyo kalau ado tomat, lemak pakai tomat, cak duo biji ye, untuk asem, asem apo? Asem alaminyo, baru ditambahi asem jawo. Tapi berhubung dak katek ya, mano ado, pokoknyo jangan dak jadi. Tambah banyu sedikit dak apo-apo. Nah, kita blender dulu cabe, bawang merah, bawang putih, yang lain bumbu dapur tadi digeprek deh. Usah dimelok blender. Dimelok blender. Yang dak ngerti dengan bahasa Palembang, ai ngerti lah dak eh. Dak usah halus nian. Nah, sudah, jadilah. Lanjut lagi ye. Nah, di sini jangan lupo, sediakelah dulu ye banyu asemnyo, kiro-kiro 30 gram, dicairke cak ini ye. Nah, tapi ini sesuai selera. Kalau dak galak masem nian, dikit bae. Biasonyo kalau pindang itu tradisinyo tuh pedes masem. Itu kalau pindang Palembang, khas Palembang, tapi dak tahu jugo. Nah, ado jugo kalau yang daerah pindang meranjat itu dikasihnyo caluk atau ditambahinyo jugo ado yang pakai gulo merah. Nah, kalau pindang Cek Nopi ini bukan ye, tapi wong Palembang ni agak beda dikit. Nah, kito didihke dulu banyunyo sekitar 1 liter. 1 liter banyu berarti duo gelas cangkir ukuran ini ye. Nah. Didihkelah dulu caronyo ye. Apinyo besakke. Ni ye. Nah, jangan lupo ikannyo tadi, abis dari jeruk nipis tadi, kito cuci sebentar. Kito cuci sedenget. Kito cuci sedenget eh. Nah, kito cuci sedenget. Nah, masukkelah langsung yang kito blender tadi, cemplungkelah. Nah, ininyo jugo eh. Nah. Kalau ado yang beda caro masaknyo, dak apo-apo, kan lain-lain. Ini ala Cek Nopi, jangan kamu protes eh. Nesan. Ini ala Cek Nopi, jangan diprotes eh. Nah, kito koretke dulu wadah blender tadi ni ye. Lanjut lagi, langsung masukkelah banyu asem. Masukke banyu asem ye. Asemnyo jangan dimasukke, kagek kemaseman. Jadi kalau biso dirasoke dulu, kalau lah sudah masem stop, kalau belum masem masukke, cemplungkelah asem yang galo-galo tuing katonyo dah. Enak jugo ye pakai baso Palembang, dak ribet. Tutup. Umepke dulu ye, baru masukke iwak, biar iwaknyo dak ancur. Jangan pada saat, banyak aku jingok wong tu ye, memang beda-beda caro, tapi serah kamu nak melok yang mano. Kalau caro aku cak inilah, banyunyo diumepke dulu ye, baru masukke iwaknyo biar dak ancur. Nah, sudah dio umep ye, atau mendidih, umep kalau kami baso Palembang tu. Umep ye, jangan lupo diinjukke kecap masin sedikit ye, biar warnonyo bagus. Nah, cak ini be. Tung, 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 tung. Sebelum njuk garam. Kalau dio ado tomat duo ekok tu warnonyo lebih merah lagi. Baru kito masukke iwaknyo. Nah, iwaknyo sudah dicuci bersih ye. Nah, iwak sudah masuk. Terus masukke nanas. Kecuali daun bawang atau daun kemanginyo kagek. Terus masukkelah uyanyo atau garam. Masukke garam atau uya kasar. Kasar halus baseng. Kalau kamu nak tahu baunyo ni, oi, sedep nian. Nah, garam. Umepkelah lagi ye. Umepkelah lagi ye, baru kagek koreksi raso. Njuk gulo sedikit ye, gulo sedikit bae. Kagek nyemplung pulo api Cek Nopi ni ke dalam pindang ni. Nah, dengan cak ini iwaknyo dak mudah hancur. Nah, gulo. Jangan dak be syaratnyo. Tapi kalau kamu seneng manis, boleh nak banyak-banyak gulo. Jadi ini tergantung selera masing-masing. Terus penyedap. Biaso Cek Nopi pakai kaldu apo, jamur, tapi habis ye, jadi Cek Nopi njuk penyedap sedikit. Penyedap. Dikit be, oi, jangan banyak-banyak. Nah. Umepke lagi, umepke dulu ye, umepke dulu. Nah, ini sudah umep ye, udah umep, agak lamo pakai api kecik be. Biar iwaknyo mateng. Biar iwaknyo mateng. Ni di sini koreksi raso. Kurang apo, kurang apo tadi, kurang garam sedikit, jadi Cek Nopi sudah tambahi garam. Kurang pedas kalau Cek Nopi nih. Karena ini untuk anak jugo, jadi dak terlalu pedas. Biasonyo ditaburi dengan cabe rawit lagi ye. Atau dak biasonyo campur dengan sambal terasi. Woi, mantul. Nah, nunggu iwaknyo mateng dulu. Dikit lagi mateng. Jadi iwaknyo tu bagus, idak pecah-pecah, hancur-hancur. Nah, sudah itu, kurang masem dikit, masuklah asem yang tadi. Tapi ini sesuai selera kamu jadi rumah ye. Jadi rasonyo tu sesuai selera. Masem manis pedesnyo tu sesuai selera kamu. Nah, masuklah. Nah, masuklah daun bawang. Harusnyo kemangi, kemangi lebih lemak. Kemangi. Mantul, oi. Tu udah dicekrek. Nah, cak itulah ye caro masok pindang mujair ala dapur Cek Nopi ye. Jadi ini ala Cek Nopi ye. Jangan protes. Jadi kalau kamu nak meloi payu yo. Mak ini nih. Makasih yang sudah nonton, jangan lupa di-subscribe, terus komen ya, komen, like, share. Terus nak minta masakin apo, boleh di komen untuk menu selanjutnya. Wassalamualaikum. Nah, ado tamu dari Sabo Kingking. Cik Noni. Udah, aku rekam. Bukan, anu, tante dari hotel. Makan pindang yang tadi dibuat. Becaluk. Duo nyai, duo nyai. Duo sejoli.